呢個係2024年HAVO 嘅 long quest 嚟嘅。咁咧，佢第一題咧 part A 咧，其實就係揾翻個along 個 ladder 嘅 components，即係其實係 G sin theta。咁咧 part B 咧，其實就呢種情況就用翻 energy conservation 嘅。呢個就係個 initial KE 啦。然後佢起碼大過個到 B 點即係到 B 點嗰時嘅 GPE，即係 MGL sin theta。呢個係個 height。咁 part C 咧，其實就係用翻 equation of constant acceleration。根據 given 嘅 data 咧，我哋就用呢一條。呢個係 by A 嘅結果，因為呢個係 along 個 ladder。然後 by quadratic formula 咧，T 咧就等於 U 減 U2 次減2GL sin theta， 成嚿嘢開放 G sin theta。係啦，呢個位注意係個 positive root reject 咗。呢個位positive root 係唔 feasible 嘅。有 part D 咧就係又係拆 components 啊。part D 同 part E 都係啦。然後 part F 咧就睇 torque 啦，就係睇翻邊一點可以無視更加多嘅更加多嘅力嘅影響啦。咁我哋其實呢個位咧 take moments with respect to A 係最好嘅。有呢個 sin theta 又係拆翻 component，所以記得係拆 perpendicular 嗰個 component。然後 part G 咧，又係差唔多做法啦。
睇下先啦。Part E 依個係其實係我補充翻 Part E 依個係睇翻牛頓第三定律。Part G 嗰個又係測，即係又係測 components 嘅。有你用翻之前嗰啲結果咧，就揾到啲咁嘅嘢。有 Part H 咧，其實就係 friction 嗰個static friction 嘅 condition 嚟嘅啫，即係依樣嘢。你 simplify 完之後，你會發現咧，佢嘅最細值係咁樣嘅。咁呢一題就係咁啦。